כן. היום אנחנו נפגשים במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, הפגישה האינטראקטיבית מספר 209, במסגרת מפעל דוב סדן, שאת אותה מסגרת אנחנו מקיימים כבר שנתיים ו-8 חודשים, ועד היום אנחנו נפגשים פעמיים בשבוע, ימי שני וחמישי, כל פעם שעה וחצי, ואנחנו קיימנו כבר יותר מ-300 שעות של פגישות אינטראקטיביות, והיום אנחנו בסוף חג שמחת תורה, ואנחנו גם קוראים היום, ממשיכים לקרוא את הסיפור של חיים גראדה, זיידעס און אייניקלעך, ולפני שאנחנו ניגש לטקסט, להמשך הטקסט, אני רוצה להסב את תשומת לבכם שיש קשר מאוד מעניין בין שמחת תורה, שזה היום, לבין הסיפור של חיים גראדה, זיידעס און אייניקלעך. ואני אסביר את הקשר שאני רואה בין החג לבין הסיפור. אם אתם שמים לב, ואתם בטח תשימו לב, שהסיפור זיידעס און אייניקלעך מתרחש בבית המדרש הישן בווילנה. יחיאל, אפשר לעבור ליידיש. כן. די דערציילונג זיידעס און אייניקלעך ווערט דערציילט, באַשרײַבנדיק דעם בית מדרש ישן אין ווילנע צווישן ביידע וועלט־מלחמות, און גראַדע ווי איר געדענקט, ווען ער דערציילט וועגן די זיידעס, די אַלטיטשקע, וואָס זיצן דאָרטן, באַשרײַבט ער ווי זיי זעען אויס, און ער באַשרײַבט אויך בײַם אָנהייב, ווי אַזוי דער בית מדרש ישן זעט אויס. און נאָך דעם, ווי ער באַשרײַבט די אַלטיטשקע, און נאָך דעם, ווי ער באַשרײַבט, ווי אַזוי דער בית מדרש ישן זעט אויס, באַשרײַבט ער, ווער קומט אַהין און ווער קומט נישט. און מיט אַ פּאָר טעג צוריק האָב איך גערעדט וועגן דעם, אַז איך קען באַווײַזן, אַז זיידעס און אייניקלעך איז אַ דערציילונג, וואָס האָט אויטאָביאָגראַפֿישע עלעמענטן, וויכטיקע אויטאָביאָגראַפֿישע עלעמענטן פֿון לעבן פֿון חיים גראַדע. און איך וועל נישט איבערחזרן, אָבער אויך ווען אין דער דערציילונג ווערט דערציילט, אַז מיט אַ מאָל קומט אַרײַן אין בית מדרש ישן אַ יונגער מאַן און ער זוכט באַשטימטע ביכער. די זיידעס גיבן אים די שליסלען פֿון די אַלמערס. דאָס הייסט, אַז מיר פֿאַרשטייען, אַז צווישן די זקנים און דער רײַכער ביבליאָטעק אין בית מדרש ישן איז אין דער אמתן נישטאָ קיין קאָנטאַקט. די ביכער וואס זענען יסודות'דיגע ביכער פון דער יידישער יודאיסטישער קולטור, ביכער פון רמב"ם, ספרי תורות, חומשים, זיי זענען פארשלאסן אין אלמערס. מיר פארשטייען פון דער דערציילונג אז די זיידעס נעמען נישט ארויס אט די ביכער און לייענען נישט אין זיי, און גראדע אפילו זאגט אז אט די זקנים האבן דאס וואס מיר וואלטן געזאגט אויף ענגליש א difficulty, זיי בקושי מיט כמה צרות קריכן דורך א בלעטל געשריבן אויף עברי, אויף העברעיש. דאס הייסט, מיר האבן דא אין דער דערציילונג זיידעס און אייניקלעך, מיר האבן דאס וואס מיר וואלטן געזאגט אויף העברעיש יש נתק, ס'איז דא א איבעררייס, א ריס צווישן די זיידעס און זייער יידישער יודאיסטישער קולטור פון דורות. און דאס איז וואס גראדע דערציילט אונז אין א זייער דעליקאטער פארם. ער גיט אונז צו פארשטיין אז שמחת תורה היינט, ווען אידן וועלן טאנצן מיט די ספרי תורות אין דער גאנצער וועלט און אין ישראל, שוין אין ווילנע צווישן ביידע וועלט מלחמות איז געווען א מינוס. אויב איר געדענקט, ביז אהער האבן מיר געלייענט אין דער דערציילונג נאר וועגן פורים. עס איז נישטא קיין אין דער דערציילונג קיין באשרייבונג פון שמחת תורה. און דאס איז מן הסתם נישט קיין צופאל, it's not a coincidence, ווייל כדי זיך משמח זיין מיט דער תורה דארף מען פילן אז די תורה באצייכנט דעם וועג פון דער יידישער הלכה אין וועלכן יידן דארפן גיין. אבער זיידעס און אייניקלעך איז א באשרייבונג ווי אזוי דריי דורות דערווייטערן זיך יעדער דור מער פון דעם וועג וואס די ספרי תורות צייכענען אן במשך דורות. און ווי איך זאג שטענדיג אז זיידעס און אייניקלעך איז א זייער אקטועלע דערציילונג, אויך היינט צו טאג, היינט פארנאכט, וואס פאר א פראצענט פון אידן וועלן גיין אין די הקפות אין די בתי מדרשים און אין די שולן און טאנצן מיט דער תורה ווייל ס'איז שמחת תורה? מען קען נישט זיין פרייליך מיט א זאך פון וועלכער מען איז אפגעלאנטשעט, פון וועלכער מען איז דערווייטערט. אינטערעסאַנט, איך קען נישט קיין פֿאָרש-אַרבעט, וואָס פֿאַר אַ פּראָצענט פֿון ייִדישן פֿאָלק הײַנט וועט טאַנצן מיט דער תּורה. איך געדענק, ווען איך בין געווען אַ קינד, פֿלעגן מיר אין שול שׂימחת-תּורה ספּעציעל קומען, כּדי זײַן ווען מע האָט געמאַכט הקפֿות, און מיר פֿלעגן וואַרטן ווי קינדער, אַז די מענטשן מיט דער תּורה זאָלן דורכגיין לעבן אונדז, און מיר פֿלעגן מיט דער האַנט אָנרירן דעם די העמדעלע, וואָס מע פֿלעגט אָנטאָן אויף דער ספֿר-תּורה און געבן אַ קוש די האַנט. הײַנט צו טאָג ווייס איך נישט וואָס פֿאַר אַ פּראָצענט פֿון ייִדישן פֿאָלק טוט דאָס. און מע קען נישט זײַן פֿריילעך מיט דער תּורה, אויב מע פֿאַרשטייט נישט די וויכטיקייט פֿון דער תּורה ווי דער מקור פֿון דער ייִדישער אידענטיטעט. כן? און איך וועל נאָך אַ מאָל אָנגעבן נעמען, זאָגן ווי אַזוי אין מײַן משפּחה מיט אַ קורצער צײַט צוריק האָט עמעצער געזאָגט, ייִדן, ייִדישקייט, דאָס איז מיר ניט וויכטיק, איך בין אַ מענטש פֿון דער גאָרער וועלט. און דאָ האָבן מיר אין איין זאַץ די באַשרײַבונג אויף וויפֿל אין אונדזער דור פֿון דעם שטאַנדפּונקט פֿון באַוווּסטזײַן, כן? איך אומרים באַוווּסטזײַן? Jewish consciousness. ווי ווײַט האָבן מיר זיך דערווײַטערט פֿון דער תּורה ווי דער מקור פֿון אונדזער אידענטיטעט? און ווען איך זאָג די תּורה, מיין איך אויך אַלע פּירושים פֿון דער משנה און דער גמרא און דעם תּלמוד במשך דורות. און ווי פֿאַרבינד איך שׂימחת-תּורה הײַנט מיט דער דערציילונג און מיט גראַדעס דערציילונג? כּדי אײַך געבן אַ קאָנקרעטן בײַשפּיל, ווי זיידעס און אייניקלעך איז פֿאַרבונדן מיט שׂימחת-תּורה, וויל איך בעטן בײַ יעלענאַן איבערלייענען דעם לעצטן זאַץ, וואָס מיר האָבן געלייענט מיט אַ פּאָר טעג צוריק, ווען דער בחור שפּרינגט אַראָפּ פֿון לייטער מיט ביכער פֿון שאלות און תּשובֿות, און ער ווענדט זיך צו די אַלטיטשקע און ער פֿרעגט זיי אַן אײַזערנע קשיא. אתם זוכרים? כן. זוכרות? כן, כן, כן. תקראי את המשפט הזה, אלנה. בסיפור. צריך להרים טקסט רגע. כן. תעלי את זה על המסך. כן. ווי דער בחור שפּרינגט אַראָפּ און וואָס ער פֿרעגט די זיידעס. אני מחפשת מקום הזה. את סימנת שם? אני סימנתי איפה אנחנו סיימנו. אנחנו סיימנו קרוב למקום הזה. אתה צודק. אני מצאתי, אני מצאתי. אוקיי. אָבער ווען דאָס בחורל האָט געשטעלט אַן אײַזערנע קשיא, ווי קומט עס אַז ייִדן זאָלן ניט וויסן פֿון די יקר־עצמותיסן אין לא, פֿון די יקר המציאותן, כן? עוד פעם, יקר המציאותן? כן. אין אייגענעם בית־מדרש. אוקיי. עכשיו, במשפט הזה, אין אָט דעם זאַץ, פֿרעגט דער בחור, און ווי איך האָב געזאָגט מיט אַ פּאָר טעג צוריק, איך מיין, אַז דאָס איז גראַדע אַליין, און דער מחבר איז זיכער גראַדע פֿון דער דערציילונג, זאָגט ער, ווי קומט, how come, אַז אַזוינע יקר המציאות, אַז אַזוינע ביכער פֿון שאלות און תּשובֿות, וווּ רבנים דערציילן, ווי אַזוי ייִדן לעבן טאָג־טעגלעך במשך הונדערטער יאָרן לויט דער הלכה. ווי קען דאָס זײַן, אַז אין אײַער בית־מדרש, ער פֿרעגט די, די אַלטיטשקע, האָט איר קיין אַנונג נישט, איר ווייסט נישט, אַז איר האָט אַזוינע אוצרות. אין אָט דעם זאַץ, וואָס העלענע האָט געלייענט, איז דאָ אַן אויסדרוק, אַן אײַזערנע קשיא. איך וויל דערקלערן, וואָס מיינט מען מיט אײַזערנע קשיא. קודם כל, נחמה, וואָס איז אַ קשיא? איך כותבים את המילה קשיא ביידיש? דאָס איז אַ העברעיִשע וואָרט. קוף, שין, יוד, יוד, ה', יאָ? כן. קושייה או קשיא, קשיא בארמית, דאָס הייסט אַ פֿראַגע וועגן ענינים פֿון הלכה. זה לא סתם שאלה, איפה גר חיים ינקל ברחוב זה וזה. הקשיא, קשיא בארמית, או קושייה בעברית, זוהי שאלה, a challenging question about הלכה, about the Jewish law. עכשיו, גראדה שם בפי הבחור, שאני אומר שזה גראדה, אַן אײַזערנע קשיא. אז קודם כל יש לנו כאן המילה קשיא שזוהי מילה של שקלא וטריא של דיונים בזמן לימוד גמרא. זוהי שאלה בענייני הלכה. לפני שאני ממשיך, וויל איך אײַך דערציילן אַן אַנעקדאָט וועגן דעם וואָרט קשיא. בדידי הווה עובדא, זה קרה איתי. איך וועל נישט זאָגן קיין נעמען, אָבער מיט יאָרן צוריק, מיט אַ 30, 40 יאָר צוריק, איז געווען בחוג ליידיש. מײַנע אַסיסטענטין, וואָס איז געווען אַ פֿאַנאַטיקער פֿון יידיש און איז געווען קעגן העברעיִש. עד כדי כך. און זי האָט באַקומען אַן אַרבעט צו לערנען יידיש. בספרייה העממית בירושלים. בבית העם בירושלים זיינען געווען קורסן פון יידיש א באשטימטע צייט, און דארטן פלעגן קומען מענטשן, כן, בבית העם בירושלים, במרכז ירושלים, פלעגן קומען מענטשן זיך לערנען יידיש, און זי איז געווען א באשטימטע צייט א לערערקע פון יידיש. האט מען מיר דערציילט אז לייענענדיג א טעקסט אויף יידיש האבן די תלמידים געזען דעם ווארט קשיא כשאלה, כן, האבן זיי געפרעגט דער לערערקע ווי אזוי שרייבט מען. נחמה אמרה קשי"ה, כמו בארמית קשיא, או קושייה קו"ש י"ה. אנטשולדיגט מיר, עס איז געשריבן אין חיים גראדע'ס מעשה קשי"ה, אבער באמת דאס איז קי"א. בארמית, נכון, אפשר גם בה' וגם באלף. או, ביידע? ביידע? ביידע. איך האב נישט געוואוסט, okay. כן, כן, ביידע. למשל דעם ווארט דוגמא, דוגמא, קען מען שרייבן מיט א א' ביים סוף, אדער מיט א ה'. Okay, א דאנק. און איך האב געהאט מלחמות בהוצאת מאגנעס, דער אנפירער פון הוצאת מאגנעס, איך פלעג שרייבן דוגמא מיט א א', און ער פלעגט מיר איבערבייטן אויף א ה', און איך האב געזאגט ניין, דאס איז א אראמעישער ווארט, און ס'איז נישטא קיין סיבה מיר זאלן נישט שרייבן מיט א א'. טוב, לא חשוב. האבן אט די תלמידים אין בית העם געבעטן ביי דער לערערקע זי זאל שרייבן אויפן לוח ווי שרייבט מען א קשיא, שאלה קשה. האט זי געשריבן ק"א פתח ש"ע. זאת אומרת, דייסה. א קשיא, כן? כן, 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 ברוסית, קשיא. למה? ווייל זי איז געווען א אידעאלאגישע יידישיסטקע, וואס פאר איר די העברעאישע שפראך און אראמיש איז נישט געווען קיין פונקציע. אויף אזויפיל אז ווען זי איז געווען א באשטימטע צייט מיינע אסיסטענטין, איז זי געקומען איין טאג צו מיר און געזאגט, I quit, איך וויל נישט ארבעטן מער מיט דיר. האב איך איר געפרעגט פארוואס, ווייל דו באציסט זיך אויך צו העברעאיש. אויב דו ווילסט ארבעטן מיט מיר איז נאר אויף אידיש. אזא פאנאטיקער האב איך בקושי געפונען אין דער וועלט, האב איך געזאגט בסדר, הער אויף ארבעטן מיט מיר, ווייל די אידישע קולטור איז א צוויי-שפראכיגע, און דער וואס וויל נישט זיך באציען צו דער העברעאישער שפראך ווי א קאמפאנענט פון אידיש, אדער צו אידיש ווי א קאמפאנענט פון העברעאיש, איז א קרומער אידעאלאג, און און בין ניט, איך קען ניט ארבעטן מיט אזוינע מענטשן. איז לאמיר צוריקגיין צו אייזערנע קש, קושיא. גראדע נוצט דעם ווארט קשיא גענומען דירעקט פון די ויכוחים פון דער גמרא, גענומען דירעקט פון דער קולטור ביי אידן במשך דורות, ווען מען וויל. דערקלערן אַ פּסוק, אַ פּסוק אין דער תּורה, פֿרעגט מען איינער בײַ דעם אַנדערן, איך האָב אַ קשיא, דו זאָגסט, אַז אָט דער וואָרט אין דער תּורה מיינט דאָס און דאָס, איך האָב אַ קשיא, אַ האַרבע פֿראַגע, אַ שווערע פֿראַגע. איך מיין, אַז מע דאַרף פֿאַרשטיין דעם וואָרט אין דער תּורה אַנדערש. ווײַל אַזוי און אַזוי, און וואָס זאָגסטו וועגן דעם? דאָס הייסט, די קולטור פֿון אָפּפֿרעגן, להעמיד שאלות שמקשות על השני, אַוועקשטעלן פֿראַגעס וואָס באַשווערן בײַ אײַער חבֿר צו פֿאַרשטיין וואָס איז געשריבן אין דער תּורה, דאָס איז אַ אַ טייל פֿון דער ייִדישער קולטור. מע נעמט נישט אָן אַ דערקלערונג סתּם אַזוי, נאָר אויב מע האָט אַ פֿראַגע וואָס באַשווערט דעם פֿאַרשטאַנד פֿון אַ וואָרט אָדער פֿון אַ פּסוק, איז דאָ אַ וויכּוח. דו זאָגסט אַזוי, און איך האָב אַ קשיא, און איך מיין, אַז מע דאַרף פֿאַרשטיין אַנדערש. תרבות הוויכוח כדי להבין, די קולטור פֿון אַ וויכּוח כּדי צו פֿאַרשטיין די תּורה. דאָס איז די קווינטעסענץ פֿון דער קולטור בײַ ייִדן במשך דורות. עס איז נישטאָ בײַ ייִדן אָננעמען דעם פּירוש, וואָס אים עמעצער זאָגט, ווײַל ער איז אַ רבֿ אָדער ווײַל ער האָט אַ העכערן מעמד. יעדער ייִד, וואָס וויל פֿאַרשטיין, וואָס עס שטייט געשריבן אין דער תּורה, קען שטעלן אַ קשיא. און עס זײַנען דאָ פֿאַרשיידענע מדרגות פֿון שוועריקייט בײַם פֿרעגן אַ קשיא. זה לא מקרה, עס איז נישט קיין צופֿאַל, וואָס אויף ייִדיש קען מען זאָגן אַ שווערע קשיא, אַ האַרבע קשיא, אַן אײַזערנע קשיא. שלוש דרגות של קושי. אַ שווערע קשיא, שאלה קשה. אַ האַרבע קשיא, שאלה עוד יותר קשה. אַן אײַזערנע קשיא, שאלה שאולי השני לא ידע לענות עליה. אַ שווערע, אַ האַרבע, אַן אײַזערנע קשיא. קומט גראַדע אין דער דערציילונג זיידעס און אייניקלעך, און ער זאָגט אין דער דערציילונג צו די זקנים, איך האָב אַן אײַזערנע קשיא. ווי קומט, how come, אַז אין אײַער בית־מדרש, וווּ איר דאַרפֿט קענען יעדן בוך, יעדע זאַך, וואָס געהערט צום בית־מדרש, איר זיצט דאָך די גאַנצע צײַט דאָרטן. ווי קומט, אַז איר, אַז איר ווייסט נישט, אַז איר האָט אַזוינע אוצרות? מיט אַנדערע ווערטער, גראַדע פֿרעגט זײַן דור פֿון 20. יאָרהונדערט, ווי קען זײַן, אַז איר זאָגט, אַז איר זײַט ייִדן און איר לערנט נישט און איר קענט נישט די תּורה און איר אַפֿילו קענט נישט לייענען, ווי עס דאַרף צו זײַן. שוין אָפּגערעדט פֿון האַלטן אַ וויכּוח, וואָס איז דער פּירוש פֿון דאָס, וואָס שטייט געשריבן. אין דער תורה. זוהי האקטואליות של הסיפור זיידעס און אייניקלעך. נחמה, אלנה, יש לכם משהו להגיד לפני שממשיכים? איך האָב נישט געוווּסט, אַז עס זײַנען די מדרגות פֿון באַשטעלן אַ קשיא אָדער פֿרעגן אַ קשיא. איך האָב אויך נישט געוווּסט, אָבער ווען איך האָב געקלערט, אַז אויף ייִדיש קען מען שטעלן דרײַ מדרגות פֿון אַ שאלה. אַ שווערע קשיא, יעדער איינער קען זאָגן אויף ייִדיש און ס'איז זייער לעגיטים, איך האָב אַ שווערע קשיא, אָבער דער וואָס זאָגט איך האָב אַ שווערע קשיא, מיינט נישט אַז מע קען נישט ענטפֿערן. אָבער ווען ער זאָגט איך האָב אַ האַרבע קשיא, דאָס איז שוין שווער. אויף אַזוי פֿיל, אַז עס קען זײַן אַז דער צווייטער וועט נישט קענען ענטפֿערן. אָבער דער וואָס זאָגט איך האָב אַן אײַזערנע קשיא, וואָס איז אײַזן? אײַזן איז זייער שטאַרק. דאָס הייסט, איר וועט נישט קענען ענטפֿערן, ווײַל איך מיין, אַז די אײַזערנע קשיא זאָגט, אַז איר זײַט שולדיק, אַז איר זײַט, אויף אײַך איז די אחריות, די responsibility. דאָס איז דאָך אײַער בית-מדרש, דאָס איז אײַער ייִדישקייט, דאָס זײַנען אײַערע ביכער. דערפֿאַר די, מײַן קשיא איז אַן אײַזערנע, עפּעס איז דאָ נישט ווי עס דאַרף צו זײַן. עפּעס איז דאָ קאַליע געוואָרן, משהו השתבש. און איך מיין, אַז אָט דער זאַץ, איך האָב אַן אײַזערנע קשיא, דאָס איז די האַרץ פֿון דער דערציילונג זיידעס און אייניקלעך. און איצטער לאָמיר גיין ווײַטער און זען, אפֿשר וועט גראַדע נאָך אַנטוויקלען מער, אולי הוא יפתח עוד יותר את הקושי. נחמה, בבקשה. Okay. דעמאָלט האָט זיך די שׂימחה just do you want me to go on from where we stopped last time? Exactly. Okay, okay. ווער איז אײַער משפּחה, אויב מען מעג וויסן? Okay, I guess די זקנים פֿרעגן דעם בחור. אולי תקראי עוד קצת, זה יגיד לנו, כן. Okay. די בעלי־בתּים האָבן זיך דערוווּסט, אַז דער יונגער מאַן הייסט שלמהלע און איז אַן אייניקל פֿון אַלטן ווילנער מורה הורה? מורה הוראה. הוראה. מורה הוראה. Okay, רב שלמהלע כהן. כהן, כהן. שלמהלע כהן. או-אה, או-אה. טוב, עוד מעט נסביר מי זה היה רב שלמהלע כהן. תתחיל לתרגם כמה מילים ביידיש. אוקיי. את צודקת, הזקנים שואלים את הבחור מי הוא, כן. ווער איז אײַער משפּחה? אויב מען מעג וויסן. Who is your family if one can, if it's possible to know? זהו, אז ברגע, in the moment, ווען דער בחור פֿרעגט זײַן אײַזערנע קשיא, די זקנים, זיי פֿאַרשטייען, אַז ער באַשולדיקט זיי. הם מבינים שהוא גם מאשים אותם. בבית המדרש שלכם אתם לא יודעים מה יש לכם? ואז הם רוצים לדעת מאיפה הוא בא. וואָס איז זײַן משפּחה. כדי להבין, כדי צו פֿאַרשטיין, מאיפה במרכאות החוצפה שלו לשאול אַן אײַזערנע קשיא ולהאשים אותם, איך זה, אתם לא יודעים מה יש לכם? או במילים אחרות, לגבי הדור שלנו, אתם יהודים ואתם לא יודעים מה זה שמחת תורה? מה כתוב בתורה? איזה מין יהודים אתם? תמשיכי עוד כמה מילים. די בעלי־בתּים האָבן זיך דערוווּסט, אַז דער יונגער מאַן הייסט שלמהלע און איז אַן אייניקל פֿון אַלטן ווילנער מורה־הוראה רב שלמהלע כּהן. כּהן. כהן. תרגום. Okay, so the בעלי־בתּים, the בעלי הבתים. I don't know how to, הזקנים, yeah. כן. Knew, they knew. לא, not they knew, but they האָבן זיך דערוווּסט. They learned to know. כי הוא ענה להם, לא כתוב מה הוא ענה להם, אבל עכשיו הם אומרים לנו מה הם למדו מהתשובה שלא כתובה, כן. הם למדו לדעת, כן. They learned to know? Right. למה? אולי אני אסביר. דערוווּסט, וויסן, לדעת. מה זה הפרפיקס דער? אתם זוכרים? אלנה? מה פירוש הפרפיקס דער? יכירו. יכירו. לא, לא, הפרפיקס עצמו, כשמוסיפים אותו לפועל, זיך דערוויסן, מה מוסיף הפרפיקס דער לוויסן, ללדעת? אני יודעת תרגום. התרגום את יודעת. לברר, אבל אני רוצה לפרק, להסביר איך יידיש בנויה. נחמה, מה מוסיף הפרפיקס דער? איך האָב געהערט דער מיט דערגיין. נכון. דערציילן. דערציילן, דער... מה מוסיף הפרפיקס דער באופן כללי? אני אסביר. I don't know. אני אסביר. כמו שאתם זוכרות, לפרפיקסים לפעלים שמוסיפים, יש לפעמים יותר ממשמעות אחת, תלוי לאיזה פועל מוסיפים. נחמה הזכירה עכשיו כמה פעלים. זיך דערוויסן, דערגיין, אני הוספתי דערציילן. מה זה דערגיין ביידיש? To ללכת עד הסוף? בדיוק, עד הסוף. הפרפיקס דער מראה, בין היתר, לעשות פעולה עד הסוף. You mean completely? כן, completely until the end of the verb, of the action. אני הוספתי את המילה דערציילן, לספר. איך זה פועל בדערציילן? מה זה ציילן? לספר. לא. ציילן זה לספור. To count. כן, כן, לעשות חשבון. But when you count 1, 2, 3, all what happened, you count a story. אני חושבת ששורש הזה איזה לשרת שורש? לשני מטרות. כן. לספור ולספר, כמו בעברית. לא, הלספר זה ביחד עם הפרפיקס דער, שאומר לספור עד הסוף. ציילן לבד זה לא לספר, רק עם הפרפיקס דער, זאת אומרת, לספור עד הסוף. למשל, אני רוצה לספר איך אני פגשתי את אשתי בפעם הראשונה. אז אני סופר, כן, הייתי בהלוויה של בן צבי, ואז האח של אשתי, לפני שהייתה אשתי, אמר לי, אתה רואה אותה שם עומדת 300 מטר ממני, ואני סופר כל מה שקרה, כן? עד שאני מספר איך הכרתי אותה. דאָס איז ווי to keep track? To keep track? To keep track in order to complete the counting of the elements of a story. אלנה, חשוב לי שתביני, ציילן זה לא לספר, רק אם אני לא מוסיפים אמרתי דער. שציילן מה? לספר. מה את אומרת? אני חושבת שציילן זה לעשות חשבון. ציילן, לספור, ציילן, לספור. כן, אבל דערציילן זה לספר. כן, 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 אני מסכימה, כן. אוקיי. In Weinreich's ווערטערבוך, דאָס מיינט denoting progress signifies the reaching of a goal. כן, אבל אם את מסתכלת בוויינרייך, כאשר ויינרייך לא, לא, ויינרייך נותן רק את הפרפיקסים, והוא כותב, תסתכלי בדר לבד, Yeah, דאָס, רגע, וכתוב קוף וו וו, קונברב, קונברב זה הפרפיקס, אחרי קוף וו וו בקטן, מה הוא אומר? עס איז נישט דאָ קוף. כן, צריך להיות. בדר, תסתכלי במילון אצל ויינרייך דער, ואז כשהוא מסביר מה זה דער, יש בקטן קו"ו קונברב, והוא מסביר מה המשמעות של דער כקונברב, לא? לא, לא. אז תגידי, תקראי לי מה הוא מסביר למילה דער. דער, אויף ענגליש, verbal prefix which, when attached to verbs denoting progress, signifies the reach. בסדר. Yeah, he gives, he, ער גיט עקזעמפּלאַרן, דערגיין, דערפֿאָרן, בסדר גמור, ההסבר הוא בסדר גמור, כן. דערלייענען. כן, כן, כן. דערלייענען, זאת אומרת, אם אני רוצה לקרוא למישהו את הסיפור זיידעס און אייניקלעך, ואנחנו במשך חצי שנה קוראים כמה שורות כל פעם, בפעם האחרונה שאנחנו גומרים בעמוד 44, מיר האָבן דערלייענט די מעשׂה. We reach the end of the story. בסדר? Yeah. קען מען דערפֿרייען און מאַכן אַ שמחת תורה, יאָ? וואָס זאָגט איר? איך מאַך דער וויץ. קען, ווען קומען, ווען וועט קומען די צײַט, קען מען דערפֿרייען. זיך דערפֿרייען. זיך דערפֿרייען און מאַכן אַ שמחת תורה. און טאַנצן מיט דער תורה. נכון, נכון, זיך דערפֿרייען. כן. כן. למשל, ווען מע האָט, ווען מע האָט דערהרגעט דעמיאַניוק, סליחה, ווען מע האָט דערהרגעט די אוקראַיִנער אין טרעבלינקע, מע האָט זיי דערהרגעט, לא צעהרגעט. אם אנחנו אומרים, די אוקראַיִנער אין טרעבלינקע האָבן די ייִדן צעהרגעט, זה אומר שנתנו להם מכות, וזה הכל. אבל אם אנחנו אומרים מע האָט זיי דערהרגעט, they finished them. בסדר? כן? אני לא הבנתי איך צריך לתרגם מורה הוראה. כן, עכשיו מגיעים למורה הוראה. אבל לפני שנתרגם מורה הוראה, תקראי נחמה כמה מילים ביידיש שקראת ותתרגמי. אוקיי, די בעלי־בתים האָבן זיך דערוווּסט. זיך דערוווּסט, זאת אומרת, they learn to know. אחרי שהבחור סיפר להם, אז they learn to know. כן. אַז דער יונגער מאַן הייסט שלוימעלע. און איז אן אייניקל פון אלטן ווילנער מורה הוראה ר' שלמה'לע כהן. אוקיי. שני דברים. הבחור נקרא שלוימלה, והוא נכד של מורה הוראה. בווילנה, במאות ה-17, 18, לא היה רב ראשי, אלא השם של מי שעמד בראש הקהילה זה היה מורה הוראה. מה זה מורה הוראה? מי שמלמד מהי ההלכה. זה כמו היום רב ראשי. כן? אז המונח רב ראשי לא היה במאות הקודמות, קראו למי שעמד בראש הקהילה מבחינה הלכתית מורה הוראה. עכשיו, שלוימה כהן זה לא סתם שם, זהו שם אמיתי, ושלוימלה כהן היה חבר של גראדה בווילנה, וביחד עם גראדה, שלוימלה כהן היה תלמיד של החזון איש. גראדה ושלוימה כהן למדו אצל החזון איש כתלמידים פרטיים. יש לנו כאן עוד הוכחה שהסיפור זיידעס און אייניקלעך הוא סיפור אוטוביוגרפי. ועכשיו אני אספר לכם על שלוימלה כהן. כאשר חיים גראדה מרצה בפני יהודים בעולם על וילנה ועל חיי היהודים בווילנה בין שתי מלחמות העולם, הוא מספר כמה וכמה סיפורים על שלוימה כהן. אני לא אכנס לסיפורים כי זה ייקח אותנו רחוק מדי, אבל כאשר חיים גראדה האיש ביקר במדינת ישראל ב-1962, והוא בא לבני ברק, שהרי החזון איש, כשהוא עלה לארץ הוא התיישב בבני ברק. גראדה בא בבני ברק כדי לבוא לקבר של החזון איש, שקבור בבני ברק. אבל לפני שהוא בא, עלה אל הקבר של המורה שלו, הוא הגיע לבני ברק לשלוימלה כהן, חברו מנוער שלמד איתו אצל החזון איש. ושלוימה כהן היה רב ידוע בבני ברק, שהיה העורך של ספר על החזון איש, של כמה כרכים על הביוגרפיה של החזון איש. ובאחד הכרכים על החזון איש, ששלוימה כהן, הרב שלוימה כהן, היה עורך, מוזכר גראדה, אבל לא בשמו. כי גראדה פרש מהיהדות החרדית ולא סלחו לו את זה. ושלוימה כהן, כעורך הראשי, כנראה היה אחראי לצורה איך שהזכירו את גראדה בביוגרפיה של החזון איש. ובאיזשהו מקום, כאשר מדברים, אם אני זוכר על התלמידים הפרטיים האלה של החזון איש, מזכירים את גראדה ככה, ואחד רפה שכל היה. ס'איז געווען אַ מענטש, וואָס זײַן שכל איז געווען אָפּגעשוואַכט. חלש. כן. ויש הערה שמישהו הוסיף מהמערכת. מדובר בחיים גראד. מצוין. כן? ווי שרײַבט מען, ווי שרײַבט מען דאָס? רפה... יחיאל. רפה צריך לדבר ביידיש. רגע, רפ"א. או, ווי רופא? מה זה רפואה? זה בא מרפה, מחלש. הרופא מחזק את הרפה, את החלש. רפ"א. כן? לא סלחו לו בבני ברק על זה שהוא עזב את הישיבה. וגראדה מספר באחת ההרצאות שהוא בא לבקר את שלוימה כהן והוא אמר לו בפנים, אתם נשארים תקועים בשנות ה-30. כן? היה ויכוח מאוד קשה ביניהם. אבל בשביל גראדה החזון איש היה ונשאר עד יומו האחרון המורה החשוב שלו. ולכן כשגראדה מזכיר בזיידעס און אייניקלעך את שלוימה כהן כנכד של המורה ההוראה, זהו עניין אוטוביוגרפי טהור. נחמה, המשפט הבא, ביידיש. אוקיי. ער לערנט אין קלעצקער ישיבה און איז אַהיים געקומען אויף פּסח פֿריִער פֿון די אַנדערע בני־תּורה, ווײַל די מאַמע האָט שטאַרק געבענקט נאָך אים. תרגום. אוקיי, ער האָט געלערנט אין קלעצקער ישיבה. מי זה ער? רגע, מי זה ער? דער, שלוימה כהן כנראה. אוקיי. דאָס אייניקל or דעם רב? דאָס אייניקל. דער אייניקל. אבל, אבל, אני חושב שגראדה פה עושה מישמש. כי גראדה למד בקלצקר ישיבה, אם אני לא טועה. זאת אומרת, מה שגראדה לוקח לעצמו חופש, להכניס את שלוימה כהן וגם את עצמו. כן, תמשיך. Okay, ער לערנט אין קלעצקער ישיבה. He studies in the Kletzker Yeshiva. כן. און איז אַהיים געקומען אויף פּסח and came home for Passover, פֿריִער, earlier or before, פֿון די אַנדערע בני־תּורה, from the other students of Torah. כן. ווײַל די מאַמע האָט שטאַרק געבענקט נאָך אים, because his mother longed for him, or yeah, זה מה ששלוימה כהן מספר לזקנים. כן, תמשיכי עוד משפט. די זקנים האָבן זיך אויפֿגעהערט וווּנדערן. תרגום. The בעלי־בתים, I guess. The elderly people, yes. Okay, the elderly stopped, אויפֿגעהערט, stopped wondering? Right, because they understood that Shloimeh Cohen knows what he is saying. עוד משפט ביידיש. ווי באַלד מען איז דעם ווילנער מורה הוראה ר' שלמהלעס אַן אייניקל, איז דאָך קיין חידוש ניט אַז מען וואַקסט אַ פּרי. אַ פּרי, פ' ריש יוד? יאָ, יאָ. אוקיי, תנסי לתרגם. אוקיי, ווי באַלד מען איז דעם ווילנער מורה הוראה ר' שלמהלעס אַן אייניקל. כן. Oh, ווי באַלד. Immediately? Right away? לא, זה בכיוון, אבל ווי באַלד הייתי מתרגם since. Oh, since? Okay. Not as soon as? As soon as? As soon as, okay. Okay. As soon as. Okay. As soon as it was understood, or they knew, or so. I don't know how to translate. מען איז דעם ווילנער. מען איז, as soon as one is from the Oh, family of Shlomo. The ווילנער. How did you translate מורה הוראה? מורה הוראה, I said, this is the same position as the chief rabbi of Vilna, but centuries ago there was no title like that. Oh. The המנהיג, כן? The chief leader of the Jewish community in Vilna. Okay. Okay. אַז The דאָס chief איז, דאָס איז רב אָדער רב שלמהלעס אַן אייניקל. עס איז געשריבן אַ ריש מיט אַ, like a רב. line. דאָס איז רב. רב, okay. כן. איז דאָך קיין חידוש ניט, אַז מען וואַקסט אַ פּרי. So it's no wonder, or it's That no, it's no it's wonder no wonder that that he you grow up as a פרי, פרי, a fruit, which means a important, a good fruit. זאת אומרת, משהו מוצלח מבחינה הלכתית. הבנת? נחמה. Yeah. אוקיי. אלנה, תמשיכי לקרוא. רגע. פרו, פרו, פרי. הגם זיי קענען ניט לערנען, ווייסן זיי דעם מאמר חז"ל, אַז די תורה קומט צוריק אויף איר אַלטער אכסניא. עד פה. אכסניא נקודה, כן. עד פה, כן. תרגום. הגם זה גם לא, זה לא גם. אף על פי ש, הגם אף על פי ש. אף על פי נשגקו ש. כתב דם, אף על פי ש, כן. מהמם. הם יכולים, תחזרי על המילים ביידיש קודם. הגם זיי קענען ניט לערנען. תרגום. על פי ש, אף הם על פי ש. נשגקו כתב דם, אף על פי ש, כן. זה לא יכולים. לא, לא, זיי קענען לא יודעים. אך לא יודעים ללמוד? לערנען. נכון. אז הנה, פה גראדה אומר בפירוש, גראדה is saying it very clearly, that the elderly people cannot learn and they don't know how to learn Torah. כן. ווייסן זיי דעם מאמר חז"ל. ידעו הם מאמר חז"ל. They what? ידעו הם לא, לא מאמר. ידעו. הם יודעים, הם מכירים הם את מה מכירים מאמר חז"ל. מה שחכמינו זיכרונם לברכה אומרים. כן, כן, כן. מה אומרים חכמינו זיכרונם לברכה? אַז די תורה קומט צוריק אויף די אַלטער אכסניא. שתורה חוזרת לאכסניה הישנה. כן, זהו תרגום ליידיש מאמירה בעברית והדרת, והדרת תורה לדוכתא, וחוזרת התורה למקומה. כן. זאת אומרת, אם אתה נכד של מורה הוראה, זאת אומרת, אתה נכד של משפחה של לומדי תורה, אז זה בטוח שגם אתה יודע תורה. אבל אם אתה איציקל, נכד של בנים של זקנים שלא יודעים ללמוד תורה, אז אתה תהיה עם הארץ. אתם מקבלים את הסילוגיזם שלי, את המסקנה כן, כן, שלי? כן. כן. יש לכן לוגיקה. גראדה היה צריך להגיד שהזקנים יודעים שהם, הזקנים לא יודעים ללמוד. מכיוון שאם הסבים לא יודעים, אז הנכדים לא ידעו. והנה הוכחה, שלוימלה כהן, שהוא נכד של תלמיד חכם, אז גם הוא יודע תורה. עוד משפט, נחמה. און אין אה, נאָמען, סליחה, אלנה, כן. כן, כן, און אין נאָמען פֿון חפֿץ חיים זאָל לעבן, האָבן זיי געהערט, אַז זי קומט טאַקע צוריק, די תורה, אויף דער אַלטער אכסניא. פּסיק, נאָר ווען מען לאָזט זי ניט אַרײַן, גייט זי אַוועק אַ פֿאַרשעמטע. נקודה. יפה. נחמה, תחזרי על אותו אוקיי. משפט ארוך, ביידיש. און אין נאָמען פֿון חפֿץ חיים זאָל לעבן, האָבן זיי געהערט, אַז זי קומט טאַקע צוריק די תורה. תרגום. And in the name of Chofetz Chaim, זאָל לעבן, may he live, yeah? Yes. Yeah. Just a minute. They האָבן זיי געהערט, they heard אַז זי קומט טאַקע, oh, that it comes, it indeed comes back or returns די, די תורה. Right. That what the חז"ל say is true. Okay. Okay. אויף דער אַלטער אכסניא. אויף, on, no, is that on the old, no, in, wait. כן, in the old In house. house. But why is it אכסניא טברנה. אכסניה זה טברנה. כן, לא, לא, זה נכון, אבל אכסניה כאן אה. זה מקום איפה שלומדים תורה. זאת המקום איפה שקודם למדו תורה, גם עכשיו לומדים תורה. למה יש בו- משתמשים מילה אכסניה? כי אכסניה זה מקום איפה שמתאכסנים, where you locate yourself or the learning of the Torah is located. אכסניה זה location. כן? אז אכסניה קען זײַן בית מדרש, אָדער נכון, אָדער נכון, אלו- אָדער אַ ישיבה קען זײַן. נכון, a location, כן. The basic meaning, כן? You can try to look in a dictionary. The basic meaning is location. מה זה מחסן? A place where you keep things. כן? מילה ארמית כנראה. כן. כן, כן, א' בסוף. אוקיי. וואָס איז דער שורש? א', כ', נ', sorry, א', כ', ס', נ'? אכסן? מהו השורש? יש למישהו אבן שושן? המילון? לא, לא. לא. אני לא רוצה לעשות טעות, א', כ', ס', נ' אולי, כן, אכסן. זה to keep under surveillance, אכסן, כן. כן. אוקיי. און פֿאַר וואָס אויף דער אַלטער אכסניא? אויף. Over? Over? Or, לא. אָדער אין, אין. אין, אין. די אַלטע אכסניא זה הדורות הקודמים שלמדו תורה, כן? וזה חוזר למקום ששם לומדים תורה. וגראדה כבר אמר לנו שבבית המדרש הישן יושבים זקנים שלא לומדים תורה. אוקיי, נאָר ווען מען לאָזט זי ניט אַרײַן, גייט זי אַוועק אַ פֿאַרשעמטע. Oh, but or the, But, never, but. But when But. When she is not let inside, when it is not let inside, or not allowed to enter, גייט זי אַוועק אַ פֿאַרשעמטע. It leaves for shamed, shamed. Right. עכשיו מוזכר החפץ חיים, כן? שהחפץ חיים אומר שמה שהחז"ל אומרים זה נכון. מי יודע מי הוא החפץ חיים? לנה? נו, חפץ חיים, אני בטח שמעתי, חפץ חיים שאיש אוהב חיים. לא, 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 לא. חפץ חיים זה שם הספר שלו. או. כן? נו, זה השם שלו זה לא... קוראים לו על שם הספר שלו, כמו שהרבה תלמידי חכמים קוראים להם על פי הספר, אבל השם האמיתי שלו הוא אחר. מה את אומרת, נחמה? את יודעת על החפץ חיים משהו? איך האָב געהערט, דער חפץ חיים, אָבער דאָס, אין די זאַץ, דאָס מיינט דער מענטש אָדער זײַנע כתב יד? ניין, ווי איך האָב געזאָגט פֿריִער, עס זענען דאָ אַ סך מענטשן, לעבעדיקע מענטשן, וואָס מע רופֿט זיי לויט דעם ספר אָדער די ספרים, וואָס זיי האָבן געשריבן. דאָ מיינט מען דעם מענטש. לאָמיר זאָגן עפּעס וועגן דעם מענטש. דער חפץ חיים, דער, וואָס האָט אָנגעשריבן דעם בוך, וואָס הייסט חפץ חיים, ער האָט אָנגעשריבן נאָך אַנדערע ביכער, איז געווען אין די 30ער יאָרן צווישן ביידע וועלט־מלחמות אַרום 90 יאָר. ער האָט נאָך דעמאָלט געלעבט. און ער איז געווען דער עלטסטער תלמיד חכם אין ווילנע. ווען עס איז געווען אין די 30ער יאָרן אַ כינוס, אַ קאָנגרעס פֿון תלמידי חכמים, אַ גרויסער קאָנגרעס, איז דער חפץ חיים געזעסן בראש השולחן און גראַדע האָט איז אויך געווען, האָט אים געזען און אים געקענט. וואָס איז די וויכטיקייט פֿון חפץ חיים? ערשטנס, ווי דער עלטסטער רבֿ און מחבר פון וויכטיקע ביכער, וואָס ביז הײַנט צו טאָג לערנט מען אין בני ברק און אין ישיבות זײַנע ביכער. איינער פון די וויכטיקסטע ביכער וואָס ער האָט געשריבן איז געווען אַ בוך קעגן לשון הרע, לשון הרע. אַ גרויסער בוך וואָס דערקלערט פֿאַר וואָס מע טאָר נישט רעדן לשון הרע. אויך זאָגן דעם אמת וועגן עמעצן אין אַ נעגאַטיווער פֿאָרם איז לשון הרע. דערפֿאַר, ווען גראַדע אין דער דערציילונג ברענגט דעם חפץ חיים ווי אַ אויטאָריטעט, וואָס זאָגט, אַז חכמינו זכרונם לברכה, חז"ל, האָבן אַ, אַ זאָג, כן? אַז די תורה קומט צוריק צו איר אַלטער אכסניה, ווען מע רעדט וועגן אַן אייניקל פֿון אַ מורה הוראה, ווען מע רעדט וועגן אַ מענטש, וואָס זײַן זיידע האָט געלערנט תורה, איז געווען אַ מנהיג, וועלן אויך די אייניקלעך זײַן תלמידי חכמים. אָבער אין בית מדרש ישן, וווּ די זיידעס קענען נישט לערנען, וועלן מן הסתם די אייניקלעך אויך נישט קענען קיין תורה. כן. האם יש שאלה או קומנטר? לא, אין שאלות. אני מסכם ואומר עד כאן, כל הזמן אתם רואים שגראדה מתאר בצורות שונות, גראדה דערקלערט אויף פֿאַרשיידענע אופֿנים the slippery slope. מהו המדרון החלקלק? ופה הוא אומר, דאָ זאָגט ער, אַז אויב די זיידעס קענען נישט לערנען אָדער לערנען נישט, וועלן אויך די אייניקלעך נישט קענען. והוא לומד את זה, און ער לערנט דאָס פֿון שלמה כהן. אַנטשולדיקט, מיר האָבן נאָר איין זאַץ צו ענדיקן די פּאַראַגראַף. אז בואי... Oh, just, yeah? Just... בואי תגמרי את המשפט, כן. Okay. דעריבער קען הײַנטיקע צײַטן טרעפֿן, אַז אויך רבנישע קינדער זאָל נישט געראָטן אין זייערע טאַטעס און זיידעס. אוי, דאָס איז לא, לא הבנתי. תקראי את זה עוד פעם ביידיש, כן? דעריבער קען הײַנטיקע צײַטן טרעפֿן, אַז אויך רבנישע קינדער זאָל נישט געראָטן אין זייערע טאַטעס און זיידעס. זאָלן מה אחרי זאָלן? לא הבנתי. זאָלן? זאָל נישט געראָטן, געראָטן. כן. אין זייערע טאַטעס און זיידעס. געראָטן, דאָס קוקט לא, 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 בסדר, הבנתי, אבל המסקנה, המסקנה לא ברורה לי. בואי תנסי לתרגם. תגידי שתיים, שלוש מילים ותתרגמי. דעריבער, therefore, קען הײַנטיקע צײַטן טרעפֿן, in these times can be encountered? No, קען הײַנטיקע צײַטן טרעפֿן, it can happen. Oh, it can happen. Time. Okay, it can happen in our time. אַז אויך רבנישע קינדער, that also children of rabbis or Right. Of rabbinical rabbinical scholars, I guess. זאָל ניט גע זאָל זאָל ניט ניט געראָטן, שזה לא יצליח. אומר, פה המסקנה לא ברורה לי. אומר, בגלל כל מה שאמרנו קודם, יכול להיות שבימינו גם ילדים ממשפחות של רבנים, זאָל נישט געראָטן, לא יצליחו אין, אין, להיות, זיי, אין זייערע טאַטעס און זיידעס. דאָס לא מיינט, יהיו, לא, סליחה, זאָל נישט זײַן געראָטן, לא יהיו דומים, לא יהיו דומים לסבים שלהם ולהורים שלהם. ומה שלא ברור לי כאן, המסקנה היא ההפך ממה שכל, מה הוא סיפר. קודם הוא סיפר שרב שלוימה, שלוימלה, מכיוון שהוא נכד של מורה הוראה, אז הוא גם תלמיד חכם ויודע תורה. ואז הוא אומר, ולכן יכול לקרות שנכדים לא יהיו אנשי תורה ולא יהיו דומים לסבים ול... הדריבר הזה, אתם מבינים את הבעיה שלי? או לא? אַז צו האָבן טאַטעס און זיידעס, וואָס זײַנען רבנישע אויטוריטעט. גדולים, דאָס מיינט ניט, אַז די אייניקלעך זאָלן פֿאָלגן ווי זייערע זיידעס אָדער אור-זיידעס. אָבער גראַדע זאָגט דעריבער, דעריבער זאת אומרת, because all I said before, it's not logic. אתם וואָס מבינים? וואָס, no, וואָס מיינט דעריבער? Therefore? Therefore? Therefore, because of that. Because of that. Because of what? Of what was said before. אני לא מבין. כן? Well, how did the Zaydas get to be like they are now? I mean, the איזה זיידעס? The Zaydas פֿון די מעשׂה. די זיידעס זײַנען נישט, די זיידעס מסתּמא געהאַט, אַ זיידע אָדער אַן אור-זיידע. כן, נכון. השאלה שלך, כן, השאלה שלך היא במקום והיא עוזרת לנו להבין. את אומרת, בשאלה שלך, you are saying that if there is a possibility that the elderly people who don't know how to learn Torah, if there is a possibility that they are grandchildren of rabbis, so it is possible that even today, their grandchildren will be עם הארצים, because we see that the elderly people, they, as grandchildren of former generations, are not learned people. So it is possible that it will happen again in our time. זו הדרך היחידה שאני יכול להבין את זה. מיר האָבן אַלע געהאַט עמעצער פֿון אונדזערע פֿריִערדיקע דורות. נישט אַ חפֿץ חיים, אָבער אַ טאָג־טעגלעכע בני תורה, למשל. אז נחמה, את עזרת לי להבין, תודה רבה. זאת אומרת, אם זה יכול לקרות עם הזקנים, אז זה יכול לקרות הלאה. זאת אומרת, במידה מסוימת, מה שגרדה אומר, בלי להגיד שהתורה לא תמיד חוזרת לאכסניה שלה. אָבער מיר קען זיך קערן צוריק, אפֿשר, אפֿשר, אפֿשר. עס איז אַ אַ מעגלעכקייט, אַ נס, דאָס איז נישט דאָס איז נישט פֿאַרשווינדן. נכון, דאָס איז נישט פֿאַרשוווּנדן. יש חופש בחירה. There is freedom of choice. And maybe that's what Grade is trying to convey, that it's not a law that the Torah will not come back, because everyone has the freedom of choice. But when will he use his freedom of choice? When he will understand that he is in the slippery slope. But today, people don't understand it. So Grade is writing the story to help us to understand what is the terrible danger for the future. איך וויל גיך זאָגן, אַז איך בין אַ גרופּע, אין אַ גרופּע, מיר לערנען אויף ענגליש, נאָר אויף ענגליש מעשׂות. און עמעצער האָט געזאָגט, אַ פֿרוי, זייער שטאָלץ, איך בין סעקולער, זייער שטאָלץ. און איך האָב געטראַכט צו זיך אַליין וועגן חיים גראַדעס. בדיוק. יאָ, און זי איז געווען זייער שטאָלץ און זי האָט נישט געזאָגט, אַז זי איז קעגן די פֿרומיס אָדער די חסידים. אָבער זי האָט געוואָלט זייער, זאָגן, זייער שטאָלץ. איך בין סעקולער. יאָ. זי האָט געוואָלט זאָגן, אַז זי איז גײַסטיק העכער ווי די פֿרומע. ווי די בונדיסטן זאָגן, אַ טייל פֿון זיי, יאָ? נכון, ווײַל זיי זײַנען עם־הארצים און זיי ווייסן נישט, וואָס הייסט ייִדישקייט. אָבער זייער ייִדיש איז אויסגעצייכנט, יאָ? זייער ייִדיש איז אויסגעצייכנט, אָבער עס פֿעלט אין אים די גאַנצע העברעיִשע עלעמענטן פֿון דער יודאיסטישער קולטור. קען דאָס נישט זײַן אויסגעצייכנט, ווײַל זיי מעקן אויס אַלץ, וואָס האָט צו טאָן מיט דורות פֿון קאָנצעפּטן, פֿון באַגריפֿן פֿון ייִדישקייט. זייער ייִדיש איז, קען נישט זײַן פּערפֿעקט בכלל, ווײַל בײַ זיי געפֿינען זיך נישט טערמינען ווי שבת, און אויב זיי ווייסן נישט, וואָס שבת איז, זײַנען זיי נישט קיין ייִדן. נאָ, איך רעד וועגן מײַנע באָבעס און זיידעס דאָ. ווי פֿריִער, אין די פֿריִערדיקע צײַטן. ווען דער בונדיסט איז געווען געבויט, 1897, in 1900s, 1910, 1920. זיי זײַנען געווען מער נאָענט צו בני תּורה. אָבער דאָס איז געענדערט. די קומענדיקע דורות. The slippery slope, זה המדרון החלקלק. יעדער דור דערווײַטערט זיך מער און מער. פֿאַר וואָס? ווײַל מע האָט אַוועקגעוואָרפֿן דעם מקור פֿון ייִדישקייט און ס'איז נישטאָ קיין אַנדער מקור פֿון ייִדישקייט ווי די תּורה און די פּירושים במשך די דורות. אָבער וואָס מיינט ייִדישקייט? וואָס איז ייִדישקייט? דאָס איז אַ פֿראַגע. דאָס איז אַ קשיא. דאָס איז ניין. ניין? איך מיין דער ענין אַ סך פּשוטער. ייִדישקייט, דאָס זײַנען אַלע פּירושים פֿון דער תּורה במשך די דורות. אין דער תּורה שטייט געשריבן אַ זאַץ. ווי אַזוי מע פֿאַרשטייט דעם זאַץ, יעדער דור פֿאַרשטייט אים אַנדערש. אָבער ער באַציט זיך צו דאָס, וואָס איז געשריבן אין דער תּורה. דער, וואָס באַציט זיך נישט בכלל צו דעם, וואָס איז געשריבן אין דער תּורה, דער שנײַדט אָפּ. דעם בוים אויף וועלכן יידישקייט זיצט. איר קענט מפרש זיין, איר קענט דערקלערן א פסוק אין דער תורה אזוי צי אנדערש, אבער איר דארפט זיך באציען צו דאס וואס עס שטייט אין דער תורה. אויב איר באציט זיך נישט, האט איר אוועקגעווארפן, האט איר אוועקגעווארפן דעם דעם אנהייב פון דעם סיפור המעשה ווי אזוי יידישקייט איז געווארן יידישקייט אין דער וועלט. עס מאכט נישט אויס אויב איר פארשטייט א פסוק אנדערש אין אין יארהונדערט, אין ניינצעטן יארהונדערט ווי אין פופצעטן יארהונדערט, אדער אין צוואנציגסטן יארהונדערט ווי אין זיבעצעטן יארהונדערט, אבער the starting point, if it's not in the mythological story of how Judaism came to the world, you have no ground on which to build your identity. כן, טוב. אוקיי. אמרת שגמרנו מה? איזה פרק? השעה 7:25. איזה פרק גמרנו? מיכל. I think the first paragraph, oh no, the second paragraph. Can you lift it up, Elena? The second paragraph. לא, אבל אני שואל, איזה פרק אנחנו התחלנו? What page are we on? Let me see. Can you move it, Elena, so I can see the page? באיזה עמוד אנחנו, אלנה? אנחנו בעמוד 34. 34, איזה שורה מלמעלה? לא חשוב, אני נכנסתי סימן. נשארו בעמוד 34 שני פרגרפים. נשארו. איך וועל שיקן אן email, okay? כן, כן. Yeah. גם מיר האבן נאך פינף מינוט. אז בבקשה, אלנה, המשפט הבא. בעת די אַלטיטשקע זײַנען געשטאַנען און געמורמלט אין קופּליקע, קופּליקע, ווי בײַם מחדש זײַן די לבֿנה, ווען מען רעדט צו די אייגענע שאָטנס, איז שלמהלע האַלב געלעגן, אויסגעצויגן איבערן טיש, פֿאַרוואַלגערט מיט די אַראָפּגעשלעפּטע ספֿרים. נקודה. אוקיי. נחמה, תקראי עוד פעם את המשפט כולו, ואז אלנה תתרגם. כן. בעת די אַלטיטשקע זײַנען געשטאַנען און רגע, אמרת בייס או בעס? או, בעס, בעס, אוקיי. איך האָב אַלע מאָל געזאָגט אויף אַ קול בייס, און דאָס איז נישט בעס. בייס זאָגן ייִדן פֿון וואַרשע. Oh, okay. במקום להגיד בעס, זאָגן זיי בייס. אבל זוהי מילה עברית. Yeah, בעס. Okay, so בעס, yeah, בעס? נכון. Okay, בעס, okay, בעת די אַלטיטשקע זײַנען געשטאַנען און געמורמלט אין קופּקעלע, ווי בײַם מחדש זײַן די לבֿנה, ווען מען רעדט צו די אייגענע שאָטנס, איז שלמהלע האַלב געלעגן אויסגעצויגן איבערן טיש, פֿאַרוואַלגערט מיט די אַראָפּגעשלעפּטע ספֿרים. יופי, רגע. השעה 7:28. כן, טוב, אנחנו נעצור כאן, בפעם הבאה אנחנו נתרגם את זה, את המשפט הזה, תעשי סימן אלנה. כן, אני עשיתי. כן, מה הבנתם בלי שתרגמנו? אלנה, מה הבנת בלי שתרגמנו? אני הבנתי שנושא יקר בשביל חיים גראדה לתאר כל הזמן שדרגה וידע של אנשים יותר ויותר יורדת ויורדת. נכון. נחמה, מה את הבנת מהמשפט שקראנו? עפּעס מיט דער נאַטור, די שאָטנס, די לבֿנה און דער בחור האַלט די ספֿרים. אוקיי, בפעם הבאה, בסדר, בפעם הבאה אנחנו נדבר על המשפט הזה שגראדה משווה, ער פֿאַרגלײַכט, גראַדע פֿאַרגלײַכט, וואָס עס געשעט אין בית מדרש מיט קידוש הלבנה, וואָס ייִדן זײַנען מקדש אַלע מאָנאַטן, אָבער דאָס וועלן מיר שוין דערקלערן אַ ביסל מער דאָנערשטיק. איך דאַנק אײַך זייער און לאָמיר האָפֿן, אַז דאָנערשטיק וועלן שוין מענטשן קענען קומען נאָך שׂימחת תּורה. תודה רבה לכם. הלוואי און אַמן און זײַט מיר געזונט און אַ שענעם דאַנק. Okay.